cité aux 7 collines où brûle l'encens lourd, je vois l'ombre d'un trône vaciller chaque jour. Non point la foi des humbles qui prient à genoux, mais la voix du berger qui ne guide plus les loups. Au balcon des paroles mesurées et prudentes, il parle d'unité, d'une voix tremblante. Mais sous les dômes d'or et les fresques sacrées, le silence pèse plus que 1000 vérités. Il bénit les foules, il embrasse les mains, mais le doute grandit dans les regards chrétiens. Les scandales anciens, les plaies mal refermées restent comme des stigmates que nul n'a confessés. Oh, et vêtu de blanc, entends-tu le cri de ceux qui cherchent un cap au cœur de la nuit? Grand monarque, je me tiens face au trône romain, non pour briser la foi, mais dénoncer le vin. Quand le berger hésite et craint les vents contraires, le troupeau se disperse aux frontières de l'hiver. Si la parole tremble devant l'opinion, qui gardera la flamme et la tradition? On parle de réforme comme d'un grand chantier, mais les murs sont fissurés sans être consolidés. Un mot pour apaiser, un autre pour plaire, et la doctrine devient brume dans l'air. Les fidèles divisés se querellent sans fin, cherchant dans chaque geste un signe, un dessin. Trop sévère pour les uns, trop fragile pour d'autres, le centre se dérobe et la barque chavire. Les puissants de ce monde sourient à ses côtés, heureux d'entendre l'église se modérer. Mais la vérité nue n'a jamais été docile, elle tranche parfois comme une lame subtile. À vouloir plaire à tous, ne risque-t-on pas de ne guider personne, ni ici ni là-bas? Grand monarque, je me tiens face au trône romain, non pour renier Pierre, mais rappeler le chemin. Quand le berger hésite et craint les vents contraires, le troupeau se disperse aux frontières de l'hiver. Si la parole tremble devant l'opinion, qui gardera la flamme et la tradition? Les palais murmurent de secrets anciens, d'erreurs couvertes au nom d'un plus grand bien. On promet la clarté, la transparence offerte, mais les portes se ferment quand la question est ouverte. Les victimes attendent des gestes plus forts, des actes plus francs que des discours d'or. Car la miséricorde n'efface pas tout quand la justice tarde et s'agenouille à genoux. Le monde avance vite, change ses lois, et l'église hésite entre hier et demain. Mais sans colonne ferme, sans voies assurées, la barque de Pierre semble dériver. Je ne viens pas détruire la foi des anciens, ni moquer la prière des cœurs incertains. Je parle du trône quand il perd sa vigueur, quand la prudence étouffe l'ardeur. Car le pouvoir spirituel n'est pas un jeu d'équilibre entre l'air du temps et le livre. Il demande courage, clarté, feu vivant, plus que diplomatie et gestes prudents. Grand monarque, je me tiens face au trône romain, et j'interroge le guide du chemin. Quand la tempête gronde et que vacille la mer, il faut une voix forte, non un écho sincère. Si Rome doute d'elle-même au cœur des nations, qui portera la croix sans concession? Peut-être qu'un jour se lèvera un évêque dont la parole brûle sans peur, non pour condamner le monde entier, mais pour parler clair sans s'excuser. Un homme de prière et de décision, qui sache unir vérité et compassion. Alors les cloches sonneront sans amertume, et la foi brillera sans brume. Grand monarque, je dépose ici, non un verdict, mais un cri. Car si le trône chancelle aujourd'hui, ce n'est pas la fin mais l'appel d'un renouveau promis. Que Rome retrouve une voie assurée, que l'évêque qui
trembler, et que la foi plus grande que les hommes